أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي له مقاليد السماوات والأرض. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في خلقه ما يشاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، watukufu, haina mndru na pveze yatiye ceinture na kabula, ba leo ngaridjo kauyenshi e masihu ya mwando mwanadamu yako yapvitsa ho kaburini, le première nuit dans la tombe, ne compliqué iko kapvo masihu yapvo. Mndru atsidjo nuzisa suala, bo fundi, kudjatimize malaika wayili wa djana, yapvo eka mndru anuzisa le suala ilo, yapvo mndru asiuha, yapvo nge rukuni. Hauka e malaika wawo, ye mdzima ngudjo kaudja ho kaburini eka usa udzihwa. Ye mdzima ndeka usa ufinihwa, hukazwa le kafu. Yapvo eka mndru hantini yauka, vumbuwe malaika wayili wala ba djana huvumbwa wararu. Harimwa les anges, wako udjila mwanadamu, huvumbwa wararu. Vumbuwe wayili utsidjo tawe temu, tsikwambiye uke temu. Nde masihu ya mwando ho kaburini. Ne très compliqué. Ne ze ndrongo ntsanu zandzo uzitawe duniani pvanu, ili udjo uka tranquille ho kaburini. Madhambi, sontsi piya ngasina madhambi. Kapvatsi mndru utsina madhambi. Si wanadamu ngasina madhambi sontsi piya. E yatolwe nyongo wo Mtrume sallam. Sha, ndrongo ntsanu ngodjo shinda uzitawe, na yo tsi difficile, yo facile. Yo ndrongo facile. Utsidjangamize, hudjo djitiniya problème ho kaburini, ye masihu ya mwando, udjo udzihwa, udjitria harimwa la merde, ha ndrongo ntsanu simple. Izo ndrongo ntsanu simple. Ika ngo wandzo ngodjo zifanya. Ye tsi ndrongo pvo kabofu, ye madhambi sontsi piya wakati shetwani andjia mndru, ye tsi ndrongo ya ukari shetwani undjia. Iyo ndrongo pvo ko ngo wandzo, ufanye, hero waho au utsifanye. Mwislamu, évite ze ndrongo ntsanu zinu. Évite ze cinq choses zinu. Udjo uke tranquille ho kaburini. Pour rester tranquille dans la tombe, évite cinq choses. Ye malaika wayili, tsiwambiya ngwadjo uvumbulwa, au kawo ngo pvo harimwa e débat. Haina mndru na pveze yatiye ceinture. Haina mndru na pveze yatiye ceinture. Fundi, pvo hari yapvo renda wo harimwa e darasa, yapvo bese zindrongo ngadjo kankara leo tremblement basi. Non, ngapvo tremblement, ngapvo na calmation, ngapvo na utulivu toujours. Zontsi piya ngizo ka makini. Djana kapvadja kapva hanu pvo utseha, kapvadja kapva hanu pvo urigole hata, sha leo. We sha le kaburi livumbulwa, sha ngapvo pvahanu pvo udjibiwa toujours. Ka makini. Pvwa pvahanu pvo udjibiwa, pvwa pvahanu pvo utseha, pvwa pvahanu pvo udidima e roho, pvwa pvahanu pvo urindinda, piya ngizo. Hantsi ye fidjo uke makini. Tsotiye ceinture, upveze utape j'aime yaho eka ngawe tayari, undjio harimwa ze habari. Fundi, wananyasi ridjo kawatole fatiha ya haja hele dzina kula Mungu, Mungu wanike ze haja zahao. Ngedjo kautolo entre yahe mercredi, uhondre vendredi. Sha maudu dimanche ndapvo ndjo urenge décision. Dje, ngamwandzo ni fixe. Ye ngedjo usoma ye mercredi, ende jeudi au nde vendredi. Zahe usiku dzima, ngandzo iombwa, e dua hao. Fundi, rinike mbesa formation yahe local ya Marseille. Ila randzo rihule. Inga we sûr uka ngaridjo hihula ye local, ye mapesa ngadjo tiwa. Ava yahe mercredi ye djadja, 15 000 euros. Kurantsi utsintrine fidjo. Yinu yo hambwa eri darasa. Tuliye ba ngodjo isha ze surprise usiku wa leo. Tuliye uhantse fidjo, kawo mndru wa eri darasa. Tuliye uhantse fidjo. Leo yinu ngodjo nikwa formation. Wambe takbir. Ngodjo djuwa ye eri darasa wandru hindrini. Dje, ngodjo djuwa ye eri darasa wa wandru hindrini. Tsina kahunika projet. Sika rudamba projet. Omwezi udjao ngaridjo kofanya djao. Jamais. Eri darasa karitsi yapvo. Uko na projet darasa namba, ye mezi idja, si hamba, inshallah, ho handza Mungu, ngarifanyo maudu. Handza Mungu, 2 jours. Si hamba 48 heures. Si hamba 72 heures. Je, tsi hambia nde namna riko hamba, heure darasa. Heure darasa. Fundi, tuliya ba ngodjo nikoze habari zo pvo harimwa ye darasa. Na rindjo harimwa ye darasa ba ngodjo ishiya. Ye mapesa ngawo rali ngapvo fundi, tuliya wantsi le fidjo. Yeze habari ngizo prêt, tsamba utuliye, uhentsi le fidjo, udje udjane takbir, pvo hari ka ngarendao, wishiye heure darasa wa uhandru ndrini, bo watukufu. Wanu wandru wa imani, wanu wandru wa dini, wanu wandru watsona haja ne duniya inu, wanu wandru watowa ze nvu zahao, ne ze mali zahao, ne ze ndrongo zahao, wa ukwado wona limite ya mapesa. Ha? Udjo ishiya ndiyo tsi ndrongo za 3000, 15000. Ze tsi ndrongo za 3000 za ule mwana mshe hatru ule rimsaidia mathalani Lyon, yo isa itimu hale. Yo sa tsidjulizwe za Lyon, kabo fu, unu ze ndrongo ngizo complet. Sa tsidjuliziwa, bo fundi. Sa tsidjulizwe za Lyon izo. Mze Djimba, Kamal Djibaba, wasa, ze habari zinu wasuluka bo fu hunu. Complet, heure darasa ye situation isa ikalme ha hunu. Isa itimu. Yapvo maudu dimanche ngwarendao ho lapitali bo fundi. Rendera amana ze habari. Tsamba nao. Ukana yenge hulwa wondi. Liswala mdru zisekeliyo. Yenge hulwa wondi. Utsuzise zadunga. Ngodjo nikwe réponse. Yenge hulwa wondi. C'est fini. Terminé. Alhamdulillah. Zabari ndri, inu heure darasa. Imana heure darasa ndri, inu Boeing, inu avion. Ibali yawo owandru wa amini eza Mngu na mtrume. Nde mana heure darasa. Inu vol, avion, yavinga wandru wa amini Allah. Wandru wa amini hadithi za mtrume. Wandru wa amini eza Mngu na mtrume. Watukufu, naridjuse vol, ye vol sa ngedjuhao. Bismillahir Rahmanir Rahim, watukufu, risa ngaridjusao ye vol. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rikaye oharimwa owarumwa wahahe wadjo undjia oharimwa ye mbepvo yahahe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu rinike za kheri, Mwenyezi Mungu rinike za baraka, Mwenyezi Mungu rinike maesha mema, Mwenyezi Mungu rinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu ridjaaliye fao le kalima lahatru la mwiso likaye, La ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye ndasi na Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbepvoni, rike pvwadzima si naye mbepvoni. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye si na Mtrume mbepvoni. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye majirani wa Mtrume mbepvoni. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye majirani wa Mtrume mbepvoni. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye si ne ze nabii, ne mara Mungu, ne masalihina mbepvoni, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rikaye pvwadzima no wandru ikao, ili nibuliye ye clim, nibuliye clim, wakati iyo itsidjo tabisha ye telefoni, watsidjo kaya mna mushkila itsoka yontsi. Apvasa inu sa tsibuliya ila clim, alhamdulillahi Rabbil Alamin, mdjo unisamihi. Apvasa inu ngaridjusao ye vol, Mwenyezi Mungu narinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. Fundi, djusa ye vol na yandise, ngarandisao ye vol, rindjiyo harimwa le première nuit de masihu ya mwando mdru yako yapvitsa ho kaburini, ye malaika wa iliwala ngwadjo uvumbulwa, pveza upartage darasa haraka, ye Fatiha riwatoleyao leo, ba leo kaitsi ya mzaha. Leo kaitsi uke ka ngo wandzo partage ukutsuhandza. Leo ngiyo utolewa Fatiha makhsus. La première nuit de masihu ya mwando kaburini. Mwenyezi Mungu nadjaaliye. Haina mdru djo partage darasa inu hakuu o usiku wa leo. Haipartage ze côté yazidjuwao. Zontsi pia. Mwenyezi Mungu djaaliya yawone ladha ho kaburini. Yawone raha ho kaburini. Yawone ze raha za kaburini. Yako harimwa ze jardin za kaburini. Hifadhiwa ne ze tabu ne ze adhabu za kaburini. Raye rowa mzaya, mdzadzahe na mbabahe, raye rowa na hahe, raye re mdrume au re mdrumshe, raye ra haina mdru yamwandzizao kheri yadjwandza ya hubzi mhundre pvahe. Yo nde Fatiha riwatoleyao. Amin. اللهم يا مجيب الدعوات. اللهم لكل من ينشر هذا الفيديو. Haina udjo partager vidéo inu hakuu, reka deux, reka trois fois, reka quatre, reka cinq. Haina udjo ipartager ze côté. Mwenyezi Mungu djaaliya hutukufu wahe darasa inu rivumbua ule wenu. Yahe masihu ya mwando mwanadamu yako yapvitsa ho kaburini. Ne ze ndrongo ntsanu yabidi mdru yazitrawe ili yake tranquille ho kaburini. Mdjaaliye, eka ngapvo mdru pvanu yaparo zifanya, Haina ya partage video iyo, hata adjo hi partage, tsomsamihi eka paro zifanya. Eka paro fanya ze ndrongo ntsanu zinu, tsomsamihi direct. Eka kadja paro zifanya, tsomprotège yatsizifanye. Umdjaanlie ho kaburini hahe, yako harimwa ze jardin za mbepvoni. Umdjaanlie yaone ze raha za kaburini, yarohe yapvo yende harimwa mbepvo direct, yatsione mba tabu na adhabu. اللهم بارك، اللهم تقبل، اللهم تقبل، اللهم تقبل، اللهم تقبل. يا إلهنا، يا خالقنا، ويا رازقنا، اللهم تقبل، اللهم تقبل. Watukufu, ye voli sa ngedjuhawo, ntsutsaha ni répéter, wala nende hule. Ye voli ngedjuhawo, raha nidjandjiye masihu ya mwando, ngamdjo unisamihi, nimwambiyeni hadisi yadjo harimwa ye suhufi, yadjo harimwa ye Taurata. Makalima matsanu basi, niyandise, yapvo sa tsindjo harimwa ye thème. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, baada ya uhimidia Mungu na utsaha ze rahma za Mungu zendele Mtrume alayhi salatu wassalam, إني أحبكم في الله, nyontsi pia nganimwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye ndrongo nandzo nimwambiyeni, ridjo udjusa ye voli, ye pilote, ubaliyo ye voli leo, hadisi yadjo harimwa ye Taurata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka urongoza Mtrume Musa. Bo fundi, pveza undje ze masihu ya mwando, ngamdjuwe masihu ya mwando tasi ngaridjao. Ne ze ndrongo ntsanu, tsama mdjo. Ye malaika waili watsu wavumbwa djana, wo ngwadjo vumbulwa, hantsi fidjo. Ba toujours ngwadjo vumbulwa pvo harimwa ye mayo kaburini. Fundi, Mwenyezi Mungu haka urongoza Mtrume Musa harimwa ye shiyo shambwao nde Taurata. Nyi ndo ishiya harimwa ye Qur'an. صحف إبراهيم وموسى. Ngapvo ye suhufi yanikwa Mtrume Ibrahim, ngapvo ya Musa. Mtrume Musa hanikwa Taurata. Mtrume Ibrahim hanikwa suhufi Ibrahim. Pvahe Mtrume Musa havwalwa shiyo shirwao Taurata. Pvahe Mtrume Isa hanikiwa ye Injili. Nde Injili. Pvahe Mtrume Dauda hanikiwa ye Zaburu. Basi harimwa ye Taurata, ho mwisizoni mwe Taurata, nde makalima Mungu yaka utimize Taurata. Ye ladha ya ndrongo ndo mwiso. Ye ladha ya ndrongo ndo mwiso. Basi haka utimizi ye Taurata, Mwenyezi Mungu hamba ya Musa, إني ختمت لك التوراة بخمس كلمات. لا إله إلا الله. Hayini mwanadamu narenge makalima yanu, uyatriye harimwa ye mémoire, uyatriye ho rohoni, uyatriye mashishiyoni, uyatriye harimwa ye damu. Renge makalima yao, udjwahishe masihu ya mwando, ho kaburini zidjo ka udjiri ne zabidi uzitrawe. Mungu hamba, ختمت لك التوراة. Ngamhutimizizo ye Taurata بخمس كلمات. Ha makalima mangapvi? Mane. خمس كلمات. Cinq mots. Ndjo nisamihi, ni déconnecte hunu ze telefoni, esheleye, pvanu ngam déconnecte ze telefoni hunu, esheleye pvatsu djoka wandru wadungo para, ngamdjuwa. Hamba e makalima yao yatriye hwetswani. Mtrume Musa basi, hayina mwanadamu. Hayina mwanadamu ngandzo arenge makalima tsanu yatriye ho rohoni. Mdo ishe makalima yao. Mdo no tendo. Ela mwando. Mwenyezi Mungu hambiye Mtrume Musa. Hambe ndrini, لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني باقيا وسلطاني لا يزول أبدا. الله، الله، الله. يا سلام. الله أكبر. Mwenyezi Mungu hamba ya Musa, لا تخافن من ذي سلطان. Utsireleye mndru ulo mfaume. Usimre. Ukari kutsuambe za kweli, kutsuambe za Mungu, kutsuambe za mtrume. Ngawe mhara, bari ngena ufaume, reka wa ntsi, reka wa mraya, reka ndo dahoni. Udahoni hunu ngapvo mdru adjirende ukaya nde mfaume kandza pvwake mdru arongowe. Utsimre. Mwenyezi Mungu ngwambo, لا تخافن من ذي سلطان. Utsiriye mndru ulo na ufaume na nguvu, aratsufanye zo yandzao. Reka président, reka ministre, reka député, reka shefu wa mdji, reka shefu wa fami, reka shefu wa dago, uka usiriya kusambiya watru, dago ni pvanu watru kwasi swali usiriya, mana shefu ule ana nguvu, atsufanyila problème. Hausiriya mtru alo dagoni pvale, mana ufalume wahe dagoni pvale, atsufanyila problème, usimriya, kusisubutu ambiya watru wavulike darasa, au waswali, au walishe mvinyo, au walishe bange, usiriya. Mngu amba, لا تخافن من ذي سلطان. Utsiriye mndru ulo na ufaume. ما دام سلطاني باقيا. Madama rangu ufaume wahangu nguwo yapvo mi Mnyezi Mungu, bahi utsire mndru. وسلطاني لا يزول أبدا. No ufaume wahangu mi Mnyezi Mungu kauna uparorowa. Kaswiri uka ngodjo protéger no ufaume wa Mnyezi Mungu. Utsire mfaume ulo duniani, ba randzi ufaume wa Mungu wa vavo, na wo kautsolawa, utsiriye mwanadamu. Na kene nguvu, na kene ufalme, utsimriye. لا تخافن من ذي سلطان. Yazamba Mnyezi Mungu, hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi la, nde Taurat. لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني باقيا وسلطاني لا يزول أبدا. Ilo ndele kalima la mwando Mnyezi Mungu yambiya mtrume Musa, oharimwa makalima tsanu yakautimiziye Taurat. Nyontsi piya ngamwandzo, e makalima yanu mdotiya ze noti zahanyu, ne ze j'aime, uka msa myarenge myatrehe tswani. Na myarenge. Ela mwando tsilo. Msa mrenga uka mdjarenga. Bismillah. Na mtriye niya. Msa renge bo fundi. Owadingu ka wahara ho malahoni. Msa mtriye niya uka mdjatriya niya. Owadingu ka wahara ho malahoni ha. Watsosubuti hamba ndrongo. Walo wahara no wafaume. Walo wahara no wendzeja. Rangu leo nyontsi piya. Mwishiya we darasa nyontsi piya. Bismillah. Haina mndru na renge iyo, yatriye niya uka hasa renge le kalima ilo. Kana ureya mndru, wala kana ura mndru, itsotsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndele kalima la mwando. Kalima la pvili. Mnyezi Mungu ngwambiyo mtrume Musa, ilo ndele la mwando. لا تخافن من ذي سلطان ما دام سلطاني باقيا وسلطاني لا يزول أبدا. Na rindjiyo harimwa le kalima la raru. Ripveze rende vite fait. Ye le kalima la raru ndalipvi? Le kalima la raru, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambiyo mtrume Musa. لا تخافن, amzimu téléphone ziliba wakati ngazinideranjo haku. لا تخافن من ضيق الرزق. Deuxième mot. لا تخافن من ضيق الرزق ما دامت خزائني مملوءة وخزائني لا ينفد أبدا. Utsiriye bo mtrume Musa. Utsiriye mwanadamu. Utsike mhara na wasiwasi na fadhaa. من ضيق الرزق. Ya uka ye mariziki yaho ngawana problème. Ya uka pvanu bo fundi mariziki ya sasa nyi hata mndru katsudjuwa. Pvanu wana ntrongo za mangavu, mariziki kasija, mariziki yasihe ya tabu, karisipara shitru. Basi inu situation inu itso changer lini, mariziki itso para lini, ntrongo kasi mauri avant, ntrongo zibadiliha tabu na jau mariziki. Basi Mnyezi Mungu amba, لا تخشى من ضيق الرزق. Utsiriye ye problème ya mariziki iyo. ما دامت خزائني مملوءة. Madama ze magaze za Mungu zidjaya ngizo plein zahe mariziki. وخزائني لا تنفد أبدا. Na ze mariziki ze magaze zo kazihisa wala zo kazipvunguza. Yapvo ka makini uke riziki Mungu yahwandzishiya ngedjao. Makini! Tranquille toi. Tsodo mwomba Mnyezi Mungu yahubuliye, be mariziki ngayadjao. Tuliya uke makini, ba ze tabu izo ngazidjo ulawa. Tuliya be tabu ya mariziki iyo ngedjo ulawa. Ye namna waserewa ne mariziki yalo difficile, itso facilité wa mariziki yao. Yatsodja. Mungu ngwambo, لا تخشى من ضيق الرزق. لا تخشى من ضيق الرزق. Mungu nguhurongoa mdje mtrume Musa harimwa Taurat. Utsiriye. Utsiriye. Utsiriye mndru hata, لا تخشى من ضيق الرزق ما دامت خزائني مملوءة وخزائني لا تنفد أبدا. لا تنفد أبدا. Allahu Akbar. Numéro 3, fundi upveze wende rindjie harimwa masihu ya mwiso, e masihu ya mwando ya ho kaburini. Bismillah, na pveze nde numéro 3. Haina mndru ya saulo makini yapvo ke mariziki yahe nge tranquille, kapvatsi udjo mtriya uhara, yambe ngondo ufanyile masahiri ya upvohe mariziki, yambe ngondo utrine fitina utowe hazini ukapvo ngudjo ka upvohe mariziki, yambe nguhushangazwe ke yapvo ngudjo ka upvohe mariziki, haina ulo tranquille, yarenga le kalima Mungu yalamba, yalitra hwitswani, ngudjo taper j'aime yahe, yatre commentaire ka ngudjo shinda, wambe alhamdulillah, ngasi radhi, tsena ngasi makini, ne mariziki Mungu yarandzishiya, kapvatsi udjo ripvoha. Kapvu mwanadamu atso upvoha mariziki yaho, kapvatsi. Kana hudja, kana hudja. Makini bo mkana baraka. Numéro 3. E ya raru nda yipvi ili pvereze rende vite fait. Numéro 3. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo. Ngwambiyo Mtrume Musa. Hamba ndrini, لا تنظر إلى عيب امرئ ما دام فيك عيب، والمرء لا يخلو من عيب أبدا. Mnyezi Mungu hamba ndrini, لا تذكر عيب امرئ. Utsivumbuwe aibu ya mndru. Utsidotunda aibu, utsitunde aibu za watru, utsaha uzilaguwe. ما دام فيك عيب, hauka pvaho wewe bo Mtrume Musa, au bo mwanadamu, ngawena aibu. Mnyezi Mungu nde wambo, والمرء لا يخلو من عيب أبدا. Mwanadamu yeka kosa aibu. Haina mndru ngena aibu za, haina mndru ngena ze erreur za. Haidjo, utsidotunda wangalia aibu za watru, hauka pvanu ni mndru ngena aibu. Subhanallah. Hauka ini mndru tundo yangalia aibu za wandru, pvahe tso paro na aibu. Wendji ngaruwadjuwa. Wo utunda wado angalia ze aibu za wandru, bahi pva wo tso paro na aibu. Waka ngwatsungo tunda ze aibu za wandru. Wazipibiliye, washamfuwe wandru, warendedje. Subhanallah al-azim. Wo tsudo tunda ze aibu za wandru. Fundi narendele. Haizo e numéro 3, Mnyezi Mungu hamba utsitunde aibu za wandru. Ba we ngawena aibu pvaho, hauka ini mndru ngena aibu. C'est vrai, c'est pas vrai? Eka mndru andza mwe ngamdjo unitria uka bofu izo kweli. O wandru mwadjo mirani o malahoni. Pvoko hazao tsodo tunda aibu za wandru. Basi mndru ndo andza angalie tso parisa kaba ze aibu zahao. Ngizo zindji hata mndru kadjo shinda aziwaze. Na pvala nguhutsoshe. Wallahi lazim. C'est vrai ou c'est pas vrai? Namdjibu za kweli. C'est vrai ou c'est pas vrai? O wandru pvoko udo tunda ze aibu za wandru, eka udo andza wangalie. Basi utso parisa uka pvala yeye zembiye zahahe. Pvala ngwambo huwandzi, huwa nyantsu, na pvala ye hauwa mbe. Sha ndapvo zatsudjulu. Pvala yeye hauwa mbe. Hauwa mbuzi. Hauwa ngamia, nguhutseshe bari huwa dundi. Lalisa, nguhutseshe uka huwa dundi, na pvala yeye hauwa mbe, hauwa mbuzi, hafanya ndziro raha nawo. Haizo, narendeleze habari. Mengoni mwa mswiba, le kalima ilo ili djondjo harimwa masiku ya mwiso, ya mwando kaburini, djodjo harimwa zendrongo ntsanu randzo mndru azitawe. Sha lazima ntimize makalima yanu. Mengoni mwa mswiba, au mwe danger. Inu ngiyo triste. Triste. Dai? Triste. Fundi? Triste. Triste dai? Dai yahe mafundi. Yahe mafundi wa dini. Wo uyengana haku. Apvaha inu wa dépasser ze limite ngo yengana haku. Inu yandisa rangu hale wakati wa Iblisa shetwani. Ngufanyo hazi wado yengana. Sha apvaha. Shetwani hasa multiplier. Ngwayengana uswafi. Ngwadezanao. Ngwatulanao ze nguo. Ngwavumbulanao za marahoni. Mafundi wa dini. Ede baketsi nyangu mafundi wa dini. Kaitsi uka ngwayenganao basi. Apvaha wa dépasser limite. Haina mndru ngutso tunda le daho lahe mwananya angalie ze aibu ya pvwe mwananya sho. Fundi wa dini. Subhanallah. C'est vrai, c'est pas vrai, muso sukuli ndapvo. Halafu iyo triste. Hauka pvanu eni fundi ngutsamba ngoelezo wandru eza Mungu na mtrume. Nguparo wandru ware Mungu. Halafu ipvanu ngamuyengana za bari. Wo hamba nguparo wandru ware Mungu. Wala nguparo wandru ware Mungu. Yo objectif ndzima. Objectif ndzima. Haina mndru ngutsamba ide ulione haki. D'accord. Eni mndru na respecter mwana. Pvoka eni mndru ngutsamba ide ulione haki. Eka we hamba ngawe na haki. Basi pvale fundi ola pvahamba ngena haki. Ola hamba ngena haki. Badi pvala ola pvahamba ngena. Eni mndru ngamba ngena haki. Eni mndru ngena haki, ngutsona ka ngena haki. Haizo, ngisikitishao. Isa i dépasser ze limite. I dépasser ze limite, harimwa ze télé, harimwa ze internet, harimwa ze réseaux sociaux, mafundi wa dini, ngwatsungo tsulana, na upatsana aibu, na undjia za ndani, za siri, na ndani, na utowa. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Na roho mbi, na shifu ba moro. C'est triste. Tsena ngesikitishao. Waka wandru wabidi wake mfano wandzane. Wayaka wanu ndo wabidi wake mfano wake nkonyo ndzima. Wo ndo wakuyengana plus. Wo ndo wakuyengana plus. Warenge ushetwani, ni ze fikira za shetwani wakubali, watsambazi watsungo yengana. Haizo, endrongo yo mdjo nisamehi narendelee, sha tsikandza nitre mna nukta uwo kana, mndru yatsido tunda aibu za mwananya. Na izo ngarizionao, wandru waka udoda, wandru na aibu, djau, djau, djau. Mngu yatsu rida wapatsazo. Na ndziro raha nizo. Ha, oui. Pva mafundi wotso dodezana na udeya, basi wotso ishe, pa! Pvao wapvehwa, wabalansewa. Oui! Yinu duniya. Tsifanye mzaha, yinu duniya bo watukufu. Hayizo mafundi Mngu nadjelewa, wawatawe ndrongo za mvurano, na udezana, na urendadje. Subhanallah azim. Hayizo watukufu wa heri wa imani. Narendeleye ze habari eshele darasa, sha tsikandza ntre mna nukta uwo kana, Mwenyezi Mungu nadjele mafundi wake nkonyo ndzima waziye, ho yengana, ne ze roho mbi, na uyengana, ba ngerisao, na udezana, na ushamfuliana, na djau, subhanallah azim, ngerisao, tsena ngerisao. Watukufu, narendeleye esheleye zila minutes. Ile kalima la ngapvi, tsatsa makalima mayili, mararu. Ela raru, utsivumbwe aibu ya mwananyaho hwitundu, bahi na mdru ngena aibu, na apvo bahi mdru tsu mngweka ngwandzo kutsudjuwa dja patse mdru aibu, hayizo mdru atsitunde aibu za mwananya, uka sontsi piya ngasina aibu. Wallahi al-azim, yo urisa uka wahele bange uhandzana, wavuru bange sigareti ndzima, wo uka kume, wanyise sigareti wavuru, owanashe wahe mabandi, wodo djulizane makiliya wahao, fulani asaliwa, henda mtsindze, wo ukantsi wali wahadisi wamba ze ndrongo, na pvale ni mdru ngena ushamfu wahe. Na wala nashe. Hayina mdru ngena twabiya mbi yahahe, sha wo ukantsi wahadisi, wado pasizana, na hula, na urendadje, na upasizana makiliya wanaume wahao, na pvala ngo harumwa ushamfu. C'est vrai ou c'est pas vrai, mais c'est vrai. Owahele bange pvao, hayina mdru ngena twabiya mbi rahana mwana, sha wotso ishiliana. Ah, wotso ishiliana. Na rishiliane mbali, respecte, ikaye, ini mdru neze twabiya zahe, wotso uka harumwa sitara wasitiriana. Wawo ndo walo harumwa upotefu, wawo ndo wangamiya. Ye pvanu wamba ngo harumwa dini. Owamba wasoma dini, wadjuwa o Mngu na mtrume, wo kwandza waonane, wo kwandza wavumbulane ndro, wo kwandza wa, sha utso dodezana. Heni mdru tso de mwananya. We dja, we kudja soma, we tsi soma, we mhu, we mtiti, we dja, we nadja, we nadja. Ah, epvanu ngamwendo dahu, epvanu ngamwandzo mgide wandru wende dahu bo mafundi watukufu. Watukufu wa heri wa imani na ripveze rendelee. Le kalima la nne, ishele wandru watsamba ka fundi hahomo ndjiyo harumwa zila yala masihu ya mwando ya ho kabrini, ndja hahomo, ngaridjo ya ndjiya pvasa, utsudjo fikirisha, zinu piya nde darasa. Numéro 4. Mnyezi Mungu hambiya Mtrume Musa ukana, ya Musa, ya Musa, ya Musa, utsifikiri mwani shetwani. Inna shetwani. Shetwani ye adui wahaho. Utsimdiwaze, hauka ye kana uhudiwaza. Utsidiwaze shetwani, humba nafasi, uka ngombuliyo, ba shetwani kana uhupva nafasi. Rangu ngawe na mo, lazima ufanye. Hayina zo fanya, uwane na shetwani, udjihifadhi na shetwani. Fundi, djusa ye voli yahe masihu ya mwando ho kabrini, ne zabidi mdru adjihifadhi, ili yake makini ho kabrini, yake tranquille ho kabrini. Fundi, ngarendeleyao ze habari. Première nuit dans la tombe. Attachez vos ceintures. Première nuit dans la tombe. Première nuit dans la tombe. Nde masihu ya mwando, mdru yadjoka uyapvitsa ho kaburini. Nde masihu ya mwando, mwanadamu yadjoka uyapvitsa ho kaburini. Nde masihu dur, très dur. Très dur. Eka mdru asahafu, ngamdjuwao uka ngapvo malaika watsanu. Ile ndjo upvira ye pvwa inu. Djana tsivumbwa wararu, tsibakisha na waili, ngwadjo undja pvanu apvasa. Ye masihu ya mwando, première nuit, udjoka uyapvitsa ho kaburini. Ili udjuwe ze ndrongoo ntsanu yandzo uevite, utsidjo ndja harimwa problème ho kaburini. Basi eka mdru asahadzihwa, ye daika wa nne, al-malaku rabi', ye quatrième ange. Uwo ye hudja, eka mwanadamu hasa halaziwa ho kaburini, raka djadzihwa. Non. Ndeka indja, indja mbwa nde lahadi. Ndeshe lahadi, ndendja, lahadi. Ndapvandja, lahadi. Inu djau yo kantsi wontsi harumwa le kafu djau. Ukantsi djau. Bahina mwa nde lahadi. Basi eka ye lahadi, ya lahadi, ndapvandja harumwa ye kote inu. Isa ikantso harumwa le kafu, udongo harumwa ye terre. Watru wa uladza harumwa le kaburi djau. Raha mdru kwadjafiniha, be uladziwa ye terre ihutushe, ika mdru atushewa ne terre. Hauka si riumbwa ha kafu. Riumbwa ha kafu sontsi pia. Basi eka le kafu hulitushe, Ye daika wane direct ya undjia. Nde daika wane ya undjia. Pvala ndrongo pvala ngwadzihao, rakwadjaroha. Ye daika wane ya undjia. Tsi Munkari wa Nakiri wadjoka usa ma question, non, yo tsi ndi hwaliliyo. Karitsi malaika wadjoka udja huzise ma question, non. Uyu ngudjo hata wadjo toucher le kafu. Ngundjiyo, wala ndrongo pvala sha kwatsushiya. Ye daika yala ngwambiyo ndrongo ndraru. يقول لك ثلاث كلمات. Ngwambiyo, يا ابن آدم، بالأمس كنت على ظهرها ماشيا، واليوم أصبحت في بطنها مضطجعا. بالأمس كنت على ظهرها ضاحكا، واليوم صرت في بطنها باكيا. ابن آدم، بالأمس كنت على ظهرها. Djana, juzi, mwaha djana, mwaha zuzi, huka ha duniani ho dju mwa ye ardhwi, pvo dju, huka rwenedje? ضاحكا. Huka ufurahi, na udjiviwa, ne zembi, ne maasi, ne ze kufuru. Leo, ngodjo djilaumu ho kaburini hunu. Ngodjo lila ho kaburini hunu. Husa ukomeya le kafu. Weyi mdzadze haho arudhi dongo. Humbwa ha kafu, huredjeyi le kafu. Huisha pvo le kafu la ukomeya, bahi mdzadze haho nde arudhi. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Humbwa ha kafu, ngodjo redjeyi le kafu, urudi utolwa harimwa le kafu, wende bangweni kiyama. Basi huishiya pvala le kafu hasa ha ukomeya, basi ngandzo udjuwe ka duniani. Djana huka utseha na udjiviwa, leo ngodjo djilaumu. Ya pvili, djana huka ufanya madhambi nizo wakahandza, leo ngodjo regretter ho kaburini hunu. Ya raru, djana huka pvo dju mwe arudhi, huka henda na uzunguliya, leo ngawe ho ndani mwe arudhi. Ngodjo kena ndahu. Djana uka dju mwa ardhi wako henda mbio, fanya hazi zaho na tini wako henda. Leo kusi dju ya ardhi, leo wa ndani, wa mimbani, wa mimbani ya arudhi leo. Djana huka pvo dju, leo ngawe ho mbani mwe arudhi. Basi nde ikawo wani, eka sambiya mdru ze ndrongo izo. Pvanu raha masihu ya mwando kadjadja. Mdru atsudjo ntina fidjo. Raha ye première nuit kedjadja. Iyo nandzo nimwelezeni ye première nuit raha. Ye première nuit yahe masihu ya mwando kaburini, raha kedjadja. Iyo nandzo nihwambiye ye pvo hapvanu. Sha pvanu ngamhutimizo wala malaika waili. Ili ndjo udje masihu yao. Ili ndjo uheleza ze ndrongo ntsanu zandzo uzevite udjo utraka harimwa hero kaburini. Utsudjo djangamizo kaburini. Basi nde ikawo tsanu, raha yedjadja. Ede ika wane asadja. Wakati wandru wa ulaza. Ewa tsanu, ewa tsanu raha. Ewa tsanu wo ngulilo ufinihwa pia. Bahi raha, mdru yedja finihwa le kafu. Rasa wandru kwakaza udongo, auye, wandru kwadjarenga ye mbawo, zo vuro wakaza, vo dju pvala warenga shitru wakaza. Raha. Raha wandru kwadjadja. Hauka wo mtawo kafu. Mdru kazwa mtawo wa kafu djao. Shitswa shidjuso mbapvi. Mdru kakazwa godoro wala, no, kafu. Lo urengwa mbapvi djao likazwa djao, lipreparewa djao, hama mtawo. Wo kaburini. Ika kudja poro dzibe wo kaburini waona ze habari. Mdru kaziziwa mtawo wa kafu. Mtawo wa kafu. Na kafu djao warengwa, mdru akazwa pvanu ntsingo, idjisiwa mbapvi. Warengwa bwe, mdru akazwa pvandja, warimwe shiuno pvandja. Kazwa pvandja. Ili zinga rendo pvandja. Warengwa lasa, litilwa ho minduni djao. Halafu ye main droite, mdru kadjuwa ilaliya. Kuna udjo ulali. Ye urengwa itulwa kwe fuba dju djao. Ketsandza ulaliyo mhono. Utsilaliyo mhono, utsivundzihe. No, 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 no. Lala normal, ulinde situation idjo kahudja. Ye utso, le kaburi ngalidjo uradjisiwa like djema, au ngodjo sasanyiwa, wende udjuwe. Mhono urengwa utulwa fuba dju djao, mdru halala. Basi eke mdru asalaziwa hatimu. Usa ulaziwa. Eda ika sa urongoza pvo wakomeya le kafu, ulaziwa. Raha wedja finihwa le kaburi lo urongowa. Apva ye cinquième ange kadja, le kaburi wilo lo urongowa. Bofu kaburi ngurongowa, utawa. Ye ngone mihono ya mwanadamu idjoka urongoa. Ngodjoka ushanga, ye ntsu ya kiyama, ko Mngu ne habari mwe Kur'ani. Ye mihono ngedjoka urongoa. وتكلمنا أيديهم. Ye mindru ngedjo urongoa. Ye matso ngayadjo urongoa. Ye mashisho ngayadjo urongoa. Ye ngono rafanya ordinateur irongoao. Ordinateur, itsungo urongoa. Ye ngono rafanya marobo yarongoao. Yao marobo yafanywa ni mwanadamu. Ye ngono rafanya telefoni irongoao. Telefoni. Mndru alo Marekani na Europa urongoao. Kutsodjuwa Mngu yeka hatowe amri, mba hindru irongowe. Ile kaburi lo urongoa. Kaburi lisilagwa. Lo urongoa, owadzihao kwatsuishiya. Eka sa walaza ye maiti ndro, wadjusa ye mbao, wo kamwana mbao, mndru asibala. Za bari ndri ili le kafu litsudjo undjia uzungoni, litsudjo undjia huzungoni. Halafu ngwakazao ye mna mbao wola, halafu wafinihe le kafu, halafu le kafu litsoka harumwa ze mbao, harumwa ze zorobvuro zila. Halafu kalisindjia mwana ndani hule, mana usikazwa vale, utrilwa ndani hule, ubaziziwa vale. Basi.